Okay, hello guys. Finally pini abangke hem kachedamlo kadokave seme. Mo seni kopilo video tuli nai pulo seme, neli hapu jirpo aphan Chethon Rong hai pen ma tuli dun rong delo. Aphrang anju Hostel arong an damlaplo, si non seme dampo. Kechesik dam aphan non room kachedamlo, lasi nanglang thubom. Yo. I will miss you. Bye bye, bro. Happy vacation, happy Christmas, happy New Year in advance. Ladak ni Bye bye, miss you. And please subscribe his channel. Klarbong Good Life. Oh, Klarbong Good Life. Yeah. Metro, metro bang bukan ke? I'll come at 9 January 2022. Okay. Okay. See you soon, guys. Guys, kardom, bye. Please subscribe his channel. Okay, thank you. Finally, chesik tanglaplo, penke non permission seme hang alo, permission seme approve lo, sing charong alo, lasi itip ne room sedang dekampo. Kedam along ke ladak nimu seme do, hadak nimu aphan chingthum ponai. Kedam heloving, ne room lake Chokihola. Kadokave seme chini lang atum ke, chini non. Nang chingthum pon prup prup po, kedamlo si ako. Bye. Okay, finally, non abangke chesik tang-et, et hem kedamlo. Chingthum opo, sukle santa. Bye bye, tata, Bishowmathai Hostel. Lasi ako nang po mo. Okay, hello, non abangke. Ha, la abangke Sophia Hostel pulo. Abangke non degree college kimi kim dak. Kadokave science anak kim pono. Abangke, non lapu ne thengno dam, la abangke Helena Hostel. Pulo abang Sophia. Sophia, Helena, Bishop, la kethom hostel do. Lasi non dam bom kedamlo. Dani mo hangthum pon nang, jo hala ne thengno seme kedam nang dopiklo. Ya, non abang penang anjading dia pen. Abangke college alongsi dolo, college gate alongsi dolo, monit kanghon, monit kanghon tho, bus kanghon, lasi. Tha, bye. Okay, kardom. Non abangke dak bus pen vanglo, bus stand pen, non ke dak bus jangthu kethai la. Along phiteng, rangbar bomlo. Okay, non penang an anjading thi chethap te pen non abangke kone seri nangle alo. Oi, Sting thanda ase niki? Dia, dia, sir. Kuating lap lasi Sting energy drink chonam pala, lasi ako. Nang pon thun de. Penang an chethap et pen non abangke Siluyan nangle alo. Non abangke 20 kilometer helo, Chokihola chele aphan. Tengah semua break sore la. Beta po. Penang an anjading lo hem chonam tete. Lasi nang nang hem le dapang po. Siluyan along penang an sa hajun der aphi pen non kedam thulipo. Ning arong lo hem dang ke. Kosonlo, subscriber atum, mesen salam bo. Non abangke ne hem arai ateng lo, netum, ne hometown. Chokihola kachele along ke, Chokihola market lo. Biggest market lo Chokihola along pen ke. Lake Saturday arni si kedo do. Adim lake Dokhra village pusi pubom lo dak abangke. Mate ako last, lana ke Bogijan lang. Hapan ta isi gate do, ansi pensi Dokhra village pupo. Christmas bazar puke, Christmas bazar pusi monit do-olo. Pini ke 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Christmas bazar lo, halasi monit do-olo. Eri kimi, choi kimi hai chenam lo puke. Okay, hello guys, finally hem chele-etlo lapu. Ke ne ik sopo Jarpang A Tisso la. Hello patha ta. Hello patha. Ne punu channel subscribe tha puno to. To ne punu channel subscribe tha puno. Lasi mesen me hem chele longlo, pini pen ke ako. Neli apor chelongledet pen ajok video keme keme mate video ke-upload nangji dopik lang seme upload longledetlo. Seme pini pen apor chipi aphan bo-ipo, na seme ne channel seme ansose Nang subscribe tha, nang share pi tha, ansose angsong an nang pale pidun tha. To. Tangte pini video ke ansi kangton pulo. Kumu chelang chetong thune. Kardom. Bye bye, bye puno. Bye bye puno. Bye bye puno. Bye bye puno. Bye bye. Bye bye.